Óvissa ríkir friðlýsingu á hátt í 30 svæðum. Búið að skera niður allar fjárveitingar til friðlýsingarvinnu. Forstjóri Umhverfisstofnunar segir óvíst hvaða svæði verði sett í forgang. Óvissa ríkir friðlýsingu á hátt í 30 svæðum sem Umhverfisstofnun hefur unnið að eftir að allar fjárveitingar til friðlýsingarverkefna voru skornar niður. Þeirra meðal eru Norðlingaölduveita og Gjástykki. Á síðasta ári var 34 milljónum króna varið í vinnu við friðlýsingu svæða hjá Umhverfisstofnun. Þar af fóru 28 milljónir í vinnu vegna rammaáætlunar. Í ár hafa stjórnvöld skorið niður fjárveitingar til stofnunarinnar og fer ekkert fé í friðlýsingavinnu. Umhverfisstofnun sagði nýlega upp 6 starfsmönnum í sparnaðarskyni. Í svari stofnunarinnar við fyrirspurn fréttastofu kemur fram að á síðustu 12 mánuðum hafi verið unnið að friðlýsingu á 26 svæðum. Þetta eru svæði í verndarflokki rammaáætlunar, svæði á grundvelli náttúruverndaráætlunar og svæði sem landeigendur og sveitarfélög hafa farið fram á að verði friðlýst. Meðal svæða sem Umhverfisstofnun hefur unnið að friðlýsingu á eru Gjástykki í Þingeyjarsýslu, Þjórsárver, Bitra, Norðlingaölduveita og Geysir, en listan má sjá í heild sinni á vefnum ruv.is. Óvissa ríkir nú hvernig friðlýsingavinnunni muni vinda fram. Kristín Linda Árnadóttir, forstjóri Umhverfisstofnunar, segir í samtali við fréttastofu að breytingin sé mikil hvað varða starfskrafta. Ekki sé búið að ákveða hvaða svæði verði sett í forgang í ljósi breyttra stöðu, en nú verði farið yfir það með umhverfis- og auðlindaráðuneytinu hvernig stofnunin sinni þeirri lágmarks friðlýsingavinnu sem hún er fær að sinna.